Krama Désa Naga Sepaha Buléléng madué sesolahan sané sampun katami saking riin, pinaka rasa suksmaning manah, santukan yadnya sané kamargiang sampun prasida mamargi antar. Pamargin puja wali sampun puput kamargiang, nanging kantun wénten paletan sané patut kalaksanayang sakadi kabaos ngigel désa. Sané masolah wantah anak lanang kémanten sané sampun ngranjing pinaka krama Désa Naga Sepaha. Sadurung masolah, krama désa malinggih kapendak olih krama désa tiosan mangda sinarengan rauh ka pura. Manut ring cacakan désa, krama sukasiki masolah pinaka cihna menék madésa. Suang-suang krama kaicén galah sawatara 5 menit utawi nganggén tigang tepakan gong. Sesolahan kabaosang tegep risampuné ngusud api damar sané kagenahang ring madya mandala. Tetamian puniki wantah kamargiang nyabran 2 warsa. Sampun atusan taun titiang jagi dados klian adat niki wantah selaku generasi penerus, nerusang napi sané sampun kamargiang panglingsir-panglingsir titiang sané sampun. Daripada ngigel désa nika, sané pertama, iraga margiang mamangkon, mamangkon punika genahné ring Balé Agung. Balé Agung punika satmaka iraga syukuran. Syukuran napi nira sané sampun iraga kuéhin ring Ida Betara Betari sané malinggih niki. Para krama sané nyarengin masolah rumasa seneng prasida nyarengin parikrama puniki. Makudang-kudang krama malinggih maosang yéning tetamian sesolahan puniki sampun wénten saking riin. Jalan Désa Naga Sepaha merasa sangat gembira sekali dan bersemangat melaksanakan kegiatan ini, di mana kami selaku krama Melinggih mengikuti adat dan istiadat budaya Hindu yang ada di Désa Naga Sepaha, yang sangat penting bagi kami untuk melestarikannya. Rasa gembira, rasa bersyukur kami kepada Beliau Yang Maha Esa, Tuhan Yang Maha Esa, karena kami sudah bisa melangsungkan upacara yadnya seperti saat ini. Krama sané nonton taler sida kahibur, santukan sané masolah akéhan boya pinaka seniman tari. Tatikesan sesolahan sané kaku, majanten sané sida ngedautin krama tiosan menonton. Komang Yuda, Bali TV.